Sim neej no kuv tsis tau koj, koj puas paub. Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na. Peb noj tshais tas ces peb yuav mus kuam nroj na yom. Tus niam tsev kam peb yuav mus kuam nroj na. Peb saib tom no thiaj li tsis. Peb qab teb no mus. Nag los tsis hlob koj dej tsis ntws. Saib kuv niam nkawd cov yaj seb tau cas me xwb. Tsis xwm yeem ces zoo li los txab. Txhob kawg thiab. Tub kuam qhov pob kws no, qhov sab nram no nkaus kuam lawm sub, sab pem qaum ke pem no. Kuv txiv nkawd ho yuav tau ib qho av muab hauv qab teb hauv no ces muab cog pob kws thiaj tau pub qaib. Pob kws zoo kuam kawg li. Cov no loj kawg, cov pob kws no. Cov no kuam tas loj. Cov hauv pem no, pem no rau qhov puag nram no los puag nrad. Kuam ho me me ntawm no ntxiv, tshav kub thiab sim no. Ntag hauv laj kab los, ua xyoo no tsis txhais tsis txi li. Hnub no ces peb tuaj kuam tej pob kws, niam lub vaj pob kws lub no thiab, ib lub nram no thiab. No twb nqhis xwb. Nqhis dej mos. Kuv kuam tau ob hnub peb hnub ntawd mas. Koj kuam puag nrad ti. Ib leeg ces zoo nkaus yus kuam sab sab ces tsis muaj tus nrog yus hais lus ces. Yog mas muab lawm. Ib sim mam nab nug. Nws ua, tsis, nws zoo li thuj lias tab sis nws ua ib lub ib lub ib nplais ib nplais ib nplais ti. Tsis mas, es nws ua lub noob dub dub tsawv tsawv mas yog mas. Txi ib lub tas li. Ub, cov txiv no tsis loj yom. Cov no qab thiab, cov no yog tias qab qab zib. Tab sis cas lub me me xwb as luaj no na. No, muaj. Tsis nco qab saib os. Cov no ntshe ib lub loj no ha ne yom. Lub mib tod loj luaj li. Mib nam thiab mib puag no. Koj kuj saib nws cov puag mog. Ib sim mam de mus xwb. Cov mib no mas yuav tab laj mas kim tshaj hos. Zoo de ib sim mam de pes xwb. Zoo de xwb kawg. Tsis de ces nyob nram qab teb no ces ib sim daum thiaj muab de tas. Ob, mam kiab txi ob peb lub thiab. Tus mam kiab. No yog mam kiab thiab tsob sab pem thiab. Mam kiab twb tsis pom txi ne. Tus na, tsis pom mam kiab, yog pom kawg. Koj pab tsis na koj na. Txhob mus nce tej koj deb dhau os. Peb txuam lub mam mib puag tod na. Txhob peb kuam pob kws niam kuam. Sab hauv no mas tob tob puag hauv no xwb. Diag los txhob mus nyob ze tej koj. Kuam pob kws, kuam pob kws. Niam cov no muab hu hu tawm thiab kaj. Sab tid. Cov no, cov nroj no nqa pov tseg nraud thiab kaj. Tuaj kuam pob kws, coj kuv tus niam tsev tuaj xyaum kuam pob kws na. Kuam nroj pob kws tsuag kuam pob kws. Ub, nrad los, cov no ces lawv cov qub zeg liaj, tav zeg liaj nrad los lawm. Lawv ua zeg no ntxiv tshaj kub li. Qhov no ua zeg liaj puag pem no na. No tshav nyuag ntxoov zog. Ua puas sab koj? Tsis sab thiab, hnub no tshav kub ntog, tshav kub ntog. Tiag no kuv thaij koj thaj duab cov pob kws no. Puas sab koj niam? Kuv li sab kuv thaij koj thaj duab. Kuv tsuj pob kws. Nroj tuab tas tas tus nroj no. Tsis muaj nyiaj ib pob los muaj nyiaj tsis tau mus qiv leej twg txais leej twg. Peb peb leeg tuaj ua xwb. Txiv zov tsis nuj ces niam thiab huab peb tuaj ua xwb. Tuaj kuam nroj. Peb kuam teb tas ces los so hauv dej. Tsis tau tas thiab. Ces los so hauv dej. Tseem tshuav ib zeg ob zeg, Peb zeg plaub zeg tsib zeg tom no mas mam tiav. Tab sis kuam ib pliag kuj tag thiab, haj xav hnub no yuav tshav kub ces peb muab kuam no ces nws ho kub rau ces nyuag qhais zog, nroj ntau tiag tiag li. Tuag. Ces koj dej kuv haus dej. Tas kuv mas kuv tseem npaj tias kuv ib leeg xwb ntshai ib hnub yog ib zeg puv tas. Ib leeg ces tsis muaj tus nrog tham ces. Ntuj los nag ces peb yuav mus vov yas. Nag peb vov yas. Vov dag kuv no, dag kuv hnav koj thiaj mus vov yas. Ntuj los nag. Es txaj tsis ua cas, los nag ces peb mus vov yas peb tsis kuam, ntuj dub dub pub pem no, qhov dab dab pem no ces ntuj los nag. Poob nag xub xuav xub xuav los, dub dub tas tas, kuv siv zog khiav vov yas thiab. Ho kuam tas hov no zeg no twb tsis tau tas thiab. Vov yas khiav vov yas tso. Dub los nag na. Raug nag tas ces ya tsis zoo. Muab kwv ntawm no loj. Los yees me me ntawm cov pob kws. Pob kws na. Los yees me hov no ces mus hov no nrad. Mus hov no nrad na. Mus vov yas nce sab tim no vov yas na. Yees me me cov pob kws. Cov no twb yog cov kuam tas twb zoo. Sab tiag tiag los vov yas. Tus niam tsev vov yas pub tod na, yoov tom tom li. Ntuj poob nag ces lawv los vov yas na. Tus niam tsev tab tom los vov yas kab sab saud. Kuv vov kab sab no na. Muab cov yas no vov kom txhob raug nag. Raug nag ces tsis zoo lawm. Ces los muab cov yas no vov na. Fab fab, twb ze yuav rov qab luaj dua tau dua thiab. Lam muab yees yees rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb cov niag nim no ua teb ntoo yas yom, muab yees rau sawv daws saib. Cov tsis ua teb ntoo yas no ces tsis hais li hais, tab yog paub txog kev khwv ntawm kev ua yas no yom. Ces los muab yees rau sawv daws tau saib tias ua yas ua li cas, ntuj los nag ces yuav tau vov thiab, yog tsis vov ces ntuj los nag ces yuav ntub tas. Tub nram no los na. Ib taig li no. Siv zog siv zog vov, khiav li khiav vov, nag tseem rov qab tu thiab. Ua sab koj na khiav vov nkaus xwb. Tab sis twb no mas ces ib hmo ces ib nkawd tsis txhawj. Ib hmo tsis txhawj. Tsis txhawj no. Kuv daim teb yas, daim teb yas daim no. Nroj los txog, tsis hnub nco tsis hnub me tiag tiag los nyob ntawm tsis muaj me nkaus xwb. Lub mis mas tsis tshem qhov ncauj li. Ua yog, ua yog, muab mis tshem koj twb hais tau lus me. Ua la voos a. Muab cia cia. Ntxiag tom pog. Sov sov li os. Tsis tshem lub mis qhov ncauj li. Tsis muaj los nws npuav si. Twb twb ne. Ib tug rau ua mov, ib tug rau ua kua fawm, wb muab nws tso no. Nws xauj tom lub qhov, cov nyuam ntsuag nyob lub qhov rooj nws xauj, nws xauj tias wb ua hauj lwm tom no. Muab rau pog noj los? Ua cia lauj. Cia, txawj sim os, koj tias noj thiab, noj thiab, noj thiab. Peb noj su lawm sim no. Peb los noj su lawm sim no. No qaib nyuj, no kho siab, taij puas luj rau no puav kom txias no thiaj qab. Ntsis maum, ntsis qos yom, qos ntoo thiab, tsis nco qab kho siab. Kub zaub ho, zaub ib co fawm kib, yuav tag kis no tuaj. Kis no tuaj ces noj tshais no ces, noj tshais ces peb ho noj tiam na. Koj sawv, koj, me thaub txav lub pem koj. Koj puas noj me nyab? Muab hau ntsuag, muab hau ntsuag. Tau lub los koj peb cub cub mov na. Cas mus nqa muab lub thoob lam, thoob lam lub thoob duab me, txhob nram qaum kom tham na nqa coj mus txob hauv tsev. Ces los nag ces cug lub thoob yog hliv rau hliv rau ib thoob ntawd tau. Nws tsis kam, nws muab qhov puas luj noj ha. Txwv qhov qab ntsis me me xwb, nws tsis ntau npaum ko, nws noj me me ha. Thaum no noj me me ha. Me tas npaum no tseem me npaum li cas na. Lub qab zib kawg sav. Tsis kam, tsis kam lawm. Nyob phob xub ntiag xwb. Nyob phob xub ntiag xwb. Nws zaum nws tog xwb na. Zaum phob xub ntiag xwb. Zaum phob xub ntiag. Peb ua tas, peb ua puag nram no, los ti nrog puag pem no, kuam tas, mas tseem kuam kuam ntawd. Ua tas tas ces tam no ces twb yuav txog 6 moos ces twb yuav npaj mus tsev na. Puas sab, Koob? Puas sab? Sab thiab. Sab kawg li, sab kawg li. Niam tawm kwv lig xwb tiag, tab sis niam tseem ua qhov no ntxiv thiab. Sab tiag tiag li, tus twg tus zaum na. Siav ces noj, siav saum no haj yam qab os. Ua, txhob ua li koj, txhob ua li koj, cas tsoo koj taub hau. Cas yuav keej luaj thiab los. No peb coj mus, no peb coj mus, ub yuav ub tsis qab tiag. Ntau lub tiag. Koj puas pom lawv cov thuj liaj ne, lawv txais ib yam nej txais os. Tib cuam los ces txais kiag. Qab tiag ib lub puag tom no. Xav luag rau hlob yom. Lub no twb tsis hnyav, lub pas tas koj tseem ntog haj tshaj. Yam tej thaum yus muab teeb cai dhau. Ntshai hiab dhau hiab. Ntawd ces lub qab no xwb. Tsis lub koj ces lub sab hauv qab no, lub qe no, koj qab tag no. Lub no ntxim laus kawg na, lub no na. Lub qe koj laus na, lub qe koj na. Tus dej mam mi tas laus tiag na. Thaum ua tsis laib, tsis laib koob tsis laib. Tsuav. Lub no phaj na. Mam mi ntau tiag. Lub loj. Noj tsis tas os, noj tas tuaj de dua. Koj paub tias hnub peb noj tas ces peb tsev tsw mus mi ntxhi. Peb yog thuj liaj pem no, cov khoom dawb ces tuaj pem teb no na. Nam moo lub loj pem nqa tsis tau, nqa no thaij duab xwb. Ib ob peb, koj mi nrog sab koj. Muab coj los ntim hauv hnab. Wb noj lub no tas wb mam mus tsev os. Noj lub no. Txhob nuv nqa xoom, kuv mam nqa lub no, nqa tau. Ib leeg ib lub. Nyias noj nyias lub na. Nyias noj nyias lub, ib ob peb, nyias noj nyias lub. Ob hnub mas phim ob hnub lub tshaj. Yog yus loj mas, yus loj mas yus tsum xaiv lub loj loj mas thiaj li os. Haib tiag, peb nqa ib leeg ib lub. Kaj tias Naib thiab Thaj lawv cov nyob Nam Vias mas lawv pom no mas ntshe lawv tias xa tuaj Luam Npas, xa tuaj Luam Npas, xa tuaj Vias Cas no no, nrad kim kim os cov txiv no. Thuj lias nplog. Thuj lias na. Peb tsis muaj nyiaj yuav cov thuj lias ib ces peb noj cov thuj lias no xwb na. Lom zem tshaj li. Ib leeg lawv puag tod. Tam no lawv ua tau ua zaub nyuj. Yog, no loj ntug ntaim. Kua mis nrog. Kua mis. Sab tiag tiag li. Niam pais os. Los. Niam muaj hauj lwm tas li. Sab tiag tiag li. Loj roj kav liam. Tsis ntim mas kaj tias hlob nuv rov qab lauj. Hlob nuv rov qab tuaj nqa. Lub quaj lub loj tiag tiag. Lub quaj tseem loj, lub loj tshaj lub no hmo wb. Muab cov nplooj me xav tiag hauv xwb. Tiag tiag li. Lam xav yog. Sab tiag tiag li, hnub no lom zem kawg li. Qos dej. Lub koj tias peb noj xwb lub koj. Hnub ib niam hlob wb muab tso saum ib niam hlob zaum ev sawv ho. Txiv, koj txhob thab mas tuav xwb. Rub txoj hlua tom no kuv, rub txoj hlua tom no. Ntxiv, tag ntxiv, tuav ntxiv, tuav ntxiv. Tuav ntxiv. Hnyav txaus ho. Hnyav tas, ev ces. Kuv ev kawm loj loj. Hnyav tiag li. Kawm los. Kawm los. Hlob Nuv ev thiab Hlob Nuv tseem rov nqa ib lub ntxiv thiab ho Hlob Nuv yom. Hlob Nuv heev nab heev lees li. Cuag no cuag li peb yuav, yuav li hais yuav tsiv zog mas. Niam nqa ib xyoo. Nqa lub twg tau. Kuv tus kheej thiab nrog rau kuv. Txhom ev nram pais tsev. Li ntawd na mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm, nyob zoo nej os, tsaug nej, bye bye os.